Rasima le panona o e ole mamora e ila mana ia pe ole penina tatana maia le fantato a ila funga e so alomba toa o peita o se paloma ila funga e so alomba ila funga e so alomba.
Yeah. It's a beautiful woman. That's so many ugly men. And when she goes to the marketplace, you leave all characters at home. Oh, and she walks like a lady, act like a lady, don't ask me why. When we started conversation on, it was a prince right up the shade. Sing along, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, you drive me crazy. Beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman. You drive me crazy. Looky, he comes stealing, and he's running about me there. He say hello, then nothing can do the stone. Now this beautiful woman that I'm seeing. Looks like a woman who said that I'm in my head and say, don't let me down, can't believe every woman would be the same. Sing along, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, you drive me crazy. Beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, you drive me crazy. Yeah. Dream of party day, I used to dream of sunshine. I used to dream of the sea. It's down and green, impossible at a sun. Now I know, yes I know, I don't wait to give me my head. Hey, hey, oh, oh, ready for the eye. Hey, hey, oh, oh, ready for the sunshine. Hey, hey, oh, oh, ready for the eye. Hey, hey, oh, oh, ready for the sunshine. Pick it up, rocking it up, leave it up, I'll never turn around, you should never turn my way, wanna be looking at things outside. I'll never turn around, you should never turn my way, wanna be looking at things outside. Walking through it, beyond beautiful. Give it to dance, I've been waiting for so long. It's not empty, impossible at a time. Now I know, yes I know, I don't wait to be my man. Hey, hey, oh, ready for the eye. Hey, hey, oh, ready for the sunshine. Hey, hey, oh, ready for the eye. Hey, hey, oh, ready for the sunshine. Feel you now, walking it up, party. I'll never turn around, you should never turn my way, wanna be looking at things outside. I'll never turn around, you should never turn my way, wanna be looking at things outside. Do you really want, do you really want, do you really want, do you really want to go down the things outside? I really want to go, hey, hey, oh, ready for the eye. Hey, oh, ready for the sunshine. Hey, oh, ready for the eye. Hey, oh, ready for the sunshine. Long ago,
What's so long to go? Long ago. What's so long to go? Close your eyes, close your eyes. Be betting God is never seen your mind. Yeah. Realize, realize. Take a long time and made your wife. Oh no, long ago. What's so long to go? Long ago. What's so long to go? Every day, the work and party standing about me. Yeah, you lost the way, you lost the way. Don't leave me back, the words have you to say. Oh no, long ago. What's so long to go? Long ago. What's so long to go? What did it? If I know now, it's in my mind. In my mind, in my mind, long ago. What's so long to go? Long ago. What's so long?
Manatolewa tanto to ai mai ile tulaya mtaki ai mfano moi. Lewa matu watu lewa to ai mai funua ya lisao le pato afa ya vama fato alutane fa pea ala au mema mai. Mema lea ya wala tanto tali mo na sikoni ya ona tai na leo pesa fa toa mai faili ya wa hai mai stonu leo ngalifou mala au mema mai te bala o toi mala na mafalo ile po yolo wala ya tai na bese ya ta tu ya fa de toi lo ta no falo ya bese le fa fio mai na ua ya ole wa ap dia ile so ya la la so fa afa ngai ngai lumo le tama fa lang pa si silang le amaya ya ona fa tulanga ba lolo ta tu kala mena ni fiafu mala na fa lolo maya ya ona motu watu leo so to tono ya la ise upu fa fe do ya walo to wa mai baya fa le kalisia ya le ngata ile ya dai tau ai no le li mo le mai tai fa poi po pe no mato mai le po mo le mai tai fa poi po mai fulani ya taiti ya le la o mato mai ma na ya so to tunu mana ya ma fa no mato yo e fai si de vela me lo fai le work up ya le la o mana ya mato mai ya ma le mai tai fa poi po me la ya ona mai ona mato le so po mau ama ya le ya ona anga mai lo le o siba ale tabata ai teine tama fai poipo ya ta tele fa lo mo to fa fonga ni mo ni mau pe na o langa o le neto ua le ko tatu poto mo ya ni asu se o tatu fa lo mo samato mo ni mau me tahiti ya se mo ni mau tu fo ya lo tama fai poipo po a wi no ni tama la fai poipo mo ya teine mai so mato no tama te Kalani ya ole fa solo la tatu por Kalani le la ana yo tuyai ya ai na tolewa watu le kifafo fa mo le talo mai se ao pe fa pe wa le la na mai ya tatu ngalifo wa ya lewa aya tolewa seki mai ka kifafo amaya ya ngai mai no ano fo yo ya amata lo ya lo ya tatu por Kalani el fa mo ele tu lo ina le fa mo ya ona sa tamu fa ina yo ina awalo telefon finai awo tu umale le tatu falo ya ile to duala lo no winga na ya tatu 50 pu le ne fa ma o le talo fo ya le popo ya ma on tu mai awo ni fa bi mi lo e wa u lo to tu lo o so ko ina ya fi lo le ya la ya la tatu mo ya matua short and sweet tatu por Kalani ina ya fia o tatu mese lava na yo tatu tina mata mama juo lo tatu fatasi na ya wala watu le tatu ni mpaka wepo ya ai mo lo todo tatu baba somebody pass me a bottle of this honey because I want to have a couple warning
pressure. Mo le tala malai. Ia na fato a. Watu i dolo le pese sa wata mai. Saudi mai ka te vanga le vavo. E la watu tatu po sabot. Ese fue la fortuna ahí. Now ya hay un alfo. Ote waifa tu lo le pai o tu tu ma la wai I le pea ma tu tune wa le pai o le fio o fo na tu fio o suni ma ta mapa fio le oto ma ta le ba ma lo fio ma tele ma le mai lo o fo lo wai wa tu tu le mai o lo wai fa le ma fa le ma fa le ba lo ta no na kai so fa na tu fa be fa Wal pa ia na o tupu mara na ai o tātou tapisa I nei ia wāna nei wha moi. O nā tū le tū loina sa whaatalanga na le whoma leso. Ai o nā via ia lo leo whaatawha mo moi ono ātou whaatalo whātu le fio mai o lau whionga wāmutia lo waso whaatore nei whai moi pātu le te mai tai a Kalani o sili ma au me mai. Pape foi ona gano le fai mo fo lo mari fo. Ma tu te fa ta lo fa tuai. Va ia fa e kalesia o saunei. Tio mai lo fio al presidente mal malo lo suo presidente Paulo. Tio mai lo suo presidente state. Presidente Fedai. Ai ngata ilea sumai lo suo patriarca le poco pensa fa a mai so sui so ni moa lo sua brother ya feta malo fatua pa pe foi e lo sua so ni lua brother sala noa malo fatua le pa io le warota pensa fa I dona tula fa lupe ko rama lo prestua lo lofa ali mata mai tai to lo primary ai mai se o mae ma sania la gone de masani no tato mafuta o tato fe ba ya I ma fe san ya I le nei fia
mafua mai i ona la mafta pa pe foi no fatal fatu le sunga i whawhengainga i patino i le sunga le pipopo i o motu tasi mai o le whawhengainga i whasino wa sua ma whamuina whapetu o pepe o le tama sa kuala ia la valea wa sa kuala to tu sa kai lu malanga e olo ia to o le moenga o tu o maunga manua o sala i o mai o tana mai au ia la valea wale fio tama malato ainga ainga foi malato tama malu ya tu mompuna i tu au malato wa ainga taima le wa futi Samoa o poto le yaso i ele o le kale sia Yesu Kristo le au ia o aso na tai ma to te whapea tuai a fio mai matala mai o ao ele lei le tua e pa ia le yaso o wa osi fe mai na nei i luma o le tua i tono lo na malu ua fa wina i la ua mo le fa Bele se tu fantasio to ao ka fe ya tu le u mali fo. Ole. A very good afternoon, a very good evening. For the sake of our friend here, Kalani, a very good evening and welcome to the reception. We are done with the solemn part of this celebration, and we thank you those who have joined us earlier. But for those who have just joined, well, we would like to take this opportunity to welcome you all. Thank you for joining us, and we really believe that you will be enjoying this reception. So let me say, just kick back, relax, and enjoy the show. So I would like to ask the band, and the band who will be entertaining us this evening is a band from Athena. Tamma o matene o le lonua tunua. O le tai whai. O le sunga nini whaiwhau. O le puna le o le puna. O le kale se me tisi le o le kale se me tisi. Nela, se tu watasi o tō au mo le whai. O whai. O le tai mai. E le tangata pae e le o kaskafa. Ea, e la pua tele. Mela lea, wala o tu whai. O mai e sin pese lestas. Ia, o le a. Alo mai le li mo le teine whai. Paipo. Ona wale ile tatu tele o mafuta wale o mama le tina o teine whai paipo. Mela le o le alo malo o la ua sipa mua mua le. E mo ia masa nuna lua sipa isi teine. Ana o mua. Ale la fatoa mata uma le o pa ia. O la ua sipa mua mua le i luma o mato uma. Sumai na tala waiao, ia lau sunga le whai paipo, wale tamai tai whai paipo. I would like to call upon the newly wedded couple, please. This is the first dance, official dance, I mean. Music, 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 music.
fasino e fa o le leia si ona filava se vai na sala te fasino e taile o tau le uruana te le fasino o le hai maula na ngai amai o fai ngai fana kalesia i dese ona usale na mai i fana e fai ai mai a sabu ko fasino ia ia a ole English a o sana wa o des so fai a ai i toni dese te fate tai ai le tere e ta ke ua me o mama le o na o che se ia o na tu pa pea fia o se ia o na o ma o la vai na to tongi ya i le high school se ia o ia fata mai fai na le na lava ta mai tia o me pese ona mau ai no ia lava no to tongi te mi umana e sawa ia ma fai so ani malo se ia o ma o pale mai e sawa ma tamale ai pa fai fe e o ele time se ia o na lu na mission o te whaatai ai le ngango nea tali e o ai tai nei se ia o sauni na whaipoipo i Jay, I love you so much. Kalani, you lucky you have a good husband. This I raised that boy to be honest, never telling lies. Anything. One lucky woman and lucky my son, because I didn't know you well, but I think the Lord help him to take care of you. But may the Lord bless you too, and thank you so much. Love you all. Oh, Kalani, you one hell of a lucky woman. Paneta chuna le ngoa no tango fai ngoi na ia maua ia wan ia tem nau ia sabati bel fai o te patai le ia le patai ata su mai tala mai au o te tai o steak mai se foi ia aves esse o ia ngata leo o mai masan ia taulagi tanto patengai ni lafia le faisa tala ia o tal noe tulang tau ngarweng ale lua fes maleon sa talu ta longa samo kei sa ta kochaia para acalan sistar ia sa fai sila ole samo ken sa fai sila ole samo ken pas de po ia te lo ese con marusia me kau pas de po chao ia ole lua fes male fitu sa ngadu ai ngali ta no chao ino umana lua fes mai bat ia on angale mission ino foi mai lua ole am tanga lua tas sanga lu ai si eu mai no terminei a fai o ipula le si o te
gonna move it something wrong. I'm gonna teach it and put it in that something, yeah. Yes, man. I'm gonna try to keep that and keep that and put that I must be. But don't hey. Let's tonight. Jig it up, yeah. Oh, rocka, be my baby. Rocka, be my baby. Rocka, be my baby. Rocka, be my baby. Let's tonight. Jig it up, yeah. Oh, rocka, be my baby. Rocka, be my baby. Rocka, be my baby. Rocka, be my baby. Let's tonight. Jig it up, oh, we are two years to a tower, it's not it. What's so big, very low, very low. Until my ear, late, smile, my soul, take. I'll be there, walk, yeah, go, and be there for Let's tonight. Jig it up, yeah. Rocka, be my baby. Rocka, be my baby. Rocka, oh, let's tonight. Jig it up. You give my love from you. You give my love from you. Mama so shiva, but you're my in the music. You give my love from you. You give my love from you. Mama so shiva, but you're my in the music. Oh, it's a baby, the king of Rita. Who are doing my in the music? Papa, my love, who the God, who the body in there, my music. If I go to Solo, let's a baby, Carlo, by the secret, who can control God, who are give my love from you. Give my love from you. Mama so shiva, but you're my in the music. Give my love from you. Give my love from you. Mama so shiva, but you're my in the music. Everybody sing this song, say I go, yeah. Everybody sing this song, say I go, yeah. Everybody sing this song, I go, yeah. I go, yeah. My city bad fire. Your city bad fire. Talk about hey. I go, yeah. Take a move, you know, right now, take a move, you know, talk about hey. I go, yeah. Take a move, you know, right now, take a move, you know, hey, Samuelu, one day, it's the winder, away. Hey, big mama, one day, tell me the Lord, tell me the best, tell me the way, hey. I go, yeah. Everybody this song. I go, yeah. Everybody, I go, yeah. Everybody this song. I go, yeah. Hey. Say file my Bawangan meron. Baik deh. Boleh kau unga oi. Yeah. While we were in the temple today, Kalani how long have I known PJ? Yeah, I knew PJ when he was this tall and big. So I've known him quite a long time. He
is one of my best friends, and one of those friends where I can say that he has become part of my family. To PJ, the man of the hour, a true friend, and an extraordinary human being, and now a groom. PJ, from the moment we met, I knew you were going to be a lifelong friend. We've shared countless memories, from late night adventures to navigating life's ups and downs. And today, as your best man, it's an honor to stand by your side as you embark on this incredible journey of marriage. Looking at the love you and your beautiful bride, Kalani, it's evident that you found something truly special. Your love story is like a fairy tale, filled with laughter, shared dreams, and endless video calls. PJ, you've always been that kind of person who puts others first and who lightens up the room with that infectious smile of yours. It's no wonder that you found someone as equally as incredible as Kalani to be with you your life. As your best man, I've had the front row seats to witness the depth of your character, your unwavering loyalty, and your dedication to those you love. I have no doubt you will approach this marriage with the same passion and commitment you have brought in. And Kalani, you are joining a remarkable man. PJ is not only my best friend, but one of the most caring, compassionate, and genuine people that I've ever known. I'm confident that together you will create a love story that will inspire us all. So let us lift our hearts and welcome the new family, the new couple today, as they create life and move forward with their dreams that they have. I only have one. Can you please adopt me? I'm joking. But cheers to you family, and thank you all for being here and witnessing my best friend's wedding. It is such an honor to be able to grow up alongside this incredible man. Oi, se pisa, se uno lo dice una vale. Say, party,
like the moon from night to day. She's clothed with glory, honor, love, and grace. Happy is her, see the radiance on her face. Taine Samoa, Taine Aulene. Your beauty rises like the moon from night to day. She's clothed with glory, honor, love, and grace. Happy is her, see the radiance on her face. Oh, se Maira, let the world come and see. For out to behold her beauty and majesty. Let the earth crown her with glory. Let her hands tell her story. Taina Samoa, you are beautiful in every way. Isau yata Mengata ula ole afo i-o Uamaliela ufa alo alo Ole a ofo i Uamaliete umalo. Ole tatu sifa saa momo mua. Wala watu tatu faili benda mais tatu pesa. Ole tatu sifa saa momo mua. Ole sifa saa moa le aingi ole tamai tai fa poipo. Calling upon Kalani here in Samoa. You know, when we have gatherings like this, it is compulsory for a very special guest to dance the Samoan way. So since you will be with us for the rest of your life, you will have to dance for us. So calling upon our group from Tahiti, our traveling party that we came last night, please come and help Kalani for our Siva Samoa. Music!
mo fire tayo e amata maule so pau pole olanga tayo de mata you ve mai maleata oh le was so the Samuelu Matangau le so pau pole oranga Jaya le matadi uve mai madeata Tala le dei mua so al Samuelu Tahiti, ole aso soa I malautou siva, lautou performance level. Ele aila, ele whatever na ole siva Kalani. Ni ai mata I Paneta. Malo Paneta vai la ia te lusu. Oka so watamai suelo to lua. Malo vai. Ole vaenga so ai se ol meva. Le fifa sile to tato ofia. Are you happy? Oh, beautiful. Ya vaenga la so ai ole alo mai la ingol tama. La ingol tama. E fa no. Fa pe ya ni mai no ya ta mai ta. Ole inga la ole popo. Oh, le fa no vol tama fa popo. O fa mai la tua I safato. Ya ma ole no le ngaifo fanga. Ya na ole fa tua. Fa mai sa mata. Sa mata wa to muli I palauli. Malauli ya.
Mela lea. No uma yan whafonga ma e mana whale ula. Oi uma la yan whafonga no uma yan ole taimi lei o lau tau saanga. Ola sa tampai pai po mana malona to po fo. Ala ya yuli le pai e ainga. So we are. Ele o toe tele stato por kala la gol fatto nungare fatto no le copo ma bila pa pu po ale a umtele ya wa esa vali le waf ele mo ria ostava la fa pu ele umi ele to tele ani ba ngol tato ya ona tato o tu lo le ilona ba enga mulmuli le pea le usiva ma le pea to paulo tato usiva le toy usiva ma le pea fa ilo mai o to apo ready so le se me alo que le lenga le makopi ko mo uso ya fai sa uni tato ya o lo to wa no le ilunga le floor fi mai matala mai au mai ale fa mo mo po to mai le EPC le fenga le EPC ya le to mai fa aftai ale yo to le se power tato malo na pe ma to se va ya no po fa mo se va ya ku ba le pe yu kai ma yolo ya le pe ya tu lo mo ya lo tu te mi nei ya tu mavave maleu manga mai sel tersa ya alo to la le to te sa ai
Tilo tole ne yole shiva to le. Ah, ele ole fa lo fa ne Kalani na yona uso. Ah, fulu foi la to wipu. Ele ai se fe misai. Ah, ele foi fe ya ifo. A fascino le ya ele fulu oipu. Ya na le ya le o se me vesti ai. Ma lo va tai. Ole ofisa me ole pisi. Ole matua o se ofisa sido na le lei Samoa. Ana ele pisi ele faya me to te man na wai to te fina ngalo ai mato man na wai. I pisi sa ya yal manatu o velar fala. E te go to fa pe ole ma fo faula inga nei. Ole amana ia lo to wa fio mai. Media la fa to siba. Me tato la fio ngale li pule fa tai monito sanga sa o to fa ngai na so fua. Ole tamalea le kalesia ele ngata ile pa yo ainga yo sa mai fa yo la se malo si fa no ya ile malo so tamalea ya vi ia le ri ala to siva le ya yo fa ngana tamalea ma ve ma si o oli pisi lo na pese yo voy a la opción de Nicole. The slogan they know I love EPC power to the nation. La do there very much. After EPC, they say ngana me say les o ma to fa sa ai fa pa. Au me lo fe dia. Te tele da val ne fia. Ma to fa sa ai me va pa. A o loto wa le o la atalia pa te tele. Ya e manatu no to o tato anga ya tu si ui. O tato fa moi. Ya, o te me nei, ya so fa fia nga. Ele fa pe vo la matu fa fia tu. Ya na o to e la ole me fa ya ele se fa fia me. O me le ole al watu la. O la ta me le pese va ve. O le te me nei o le po i o le bala o lia so esa panga a tali ta mostanga o le se mal ta to mostanga. Ona ta to o to ile le va no muli o ta to keke nei fia fi. Ta to pese ala tu la i mai la o le bala o lia e fa fia nei fia fi.
essa kisi kisi, essa kisi kisi, uni uni dei bara. Dile, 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 Sura ura, tunai bara, uni na sevura. Dile, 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 hey, kiranaga, ranaga, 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 hey, kiranaga. Paneta, Kalani, Mese, Lasio, I know Tatu, Poto Malo, Lava Sai, Tamil Mole, on an hour of Asoato, Tatu Tomaftama, Opumasania, Sofa Pene, Awale, Poia Follow, Awale Matamuli, or Tatu Igarene, Afagabisi, see my hour, Awale Matamuli. I fight over, see my belly out. Ole, fiafi de nei ole, tanto te matua, pati ai, se sami ai da so fia, ole ngali fo nei. Ole a to e fa wo tu nisi fa fia mai tanto fa pese, ole wo to e salvo mai le kopo, pole te ma ole di fai poipo. E tu watu lava no fa fia ina ko lauria. Ina Yesu le tatu maftanga ne fiafi tatu ta api umatua sekia maua marfa marstino mena la to fa fia tu le tatu faili mo se pese va vistasi so ai mo se pese wo sistasi wa o so pele
Tu sa lete te sila mai apa neta makalani. Ala to taulo ma fo la so le sa to so lo vet. Ya so aya. La musu nei lo matua to ina fa pe. So wai lo te o matua lo te. Wa ta. Ve fa penal ve so fa. Mai la le pe la iti lo va ma da. O so ne ma tu ai. Ya so aya. Lesa mele o pese amele o mayesi na mele se to lue la o va ma la va ngalo ma to te nei po to tu sa va pete e o le va to ta o va ma vale po la mo la ma lo si fa mo sina musega Alo fa tai ia e ma tu dia le fa pe ala la ngai e stau na test test oferto le ele me fi ai lo winga ia o tau mai ai ia o le o tu sala va malos le o ia le ko le malos ia wa o te na me manava ia o le ma fai te ujar le na ta wa sia tu lesi tu nga fa fia le sa fia nga lo le wos basalo la I le tau mau ai e le mana wa fa to le wa tau mai lu mo ta tu lau o lo fia wos sister aho isi ana tamale na fa ai po ne ya wa le wa ave motu wa Kalani ya tama fa po ya o lo wa yai lau wala dia usau ya o siotina wa ho sister hoi ya lo fi sa ya joy la sa wos ya ta tu pese wos ya ele tu wa foi lo que o lo tu la do va penta o lo le me vai lo y lo matono dance floor.
saitaua umafaufaua Tari letima, gloria nova. Upuale tunu ya sofa pende. Etutupu matangi luba. Etutupu langona ese langona fefa pende. Ya, ele teime fa pe ata to fa mo fiona besel mene le tamma male ainga. Isi ai. E pe ele fa mo tamma fa mo te. E mulinga vo le fa mo te ni. Nei lo to singo mene o tam. Era pe vai ya fa mo fa pende malo ya to matu mo to singo ni fa nau. Tau li maina nei fa nau fa tu langa le kalesia. E a wo mo fa ye yo fa po ye ina ona tu wo langa. Le wo o mai no fale tonu man fa ko ye ina mo fa bawina a inga e fa bau malo mo la tu singa ya ole vai foi ole ta tu fatasi me le fengo ba tu yaka
ia o se tino iwi toto ano le nei wha moe. Tasi le nei tama, te safi sao, tau singo nei whanau, te talo mo nei whanau, ia o leo o tau lau o lo lato wha moe, whapa iaina lo lato o langa, ia sauni atu mo leisi la sa asili o taua, ole au mai o whanau o le wha, alo tatu tama whanalangi, i lungo o le whangai ele. Merea, la ufionga le pachuriaka ma le pai o lo tau ainga, niu pusu, wala watu, a fiu mai tale mai au, o lautu sa saanga le nei, ai tatou tene se atu, ia e whapa iaina le keke, ma tufa ina le nei a fiafi whaini, sin tatou pesa Samoa, se sa al pachuriaka le nei state, ma le nganga whalolo. Tama matei le vai poipo, ia, e sale vai a siva, ia tu la, ia tu. O dua foi pito e luma. Ese Marie. Olá, o senhor mori, ele viu aí lontão. A mi malu, solo napa oma tene matama, iunga ole mori ole au ole le buao, samo koiua. Emosia e wabai ai lunga o maunga. I no go out out limbo pau pauga. I usele Mariteragi, una pelesi mai tuila, now Samoa, e pula mai le toa. Le mausina e wawai ai lunga o maunga. I no go out out limbo pau pauga. I usele Mariteragi, una pelesi mai tuila, now Samoa, e pula mai le toa. Dasiru tolupa. Alo Vantai. Ia, o lela tatu sei, au o toi mana tua ni mele tas, pesenga wha. Oe o le wharetele, mapu iei whareo. O a ao le warota, sa tau si ei whanau peka. Ia ma o le televou le mei. Ia o le televou a pesenga wha. Mea lea, e mo ia le alo le pikopo. Ia langa lea la maire pa i o le warota. Soso ni mumu, soso ni lua. Pa pere ko rama ya le ngata I leo le walofa le primary tupulanga televou ya o le si o to lupe fa le wa fai pe le so o le so le nei pa se fa tu lai mai tato warota o tato so le nei pesa va go
wale ai Dama olenu Ia wea Usei vai mai sauku Etua ini mana Etua imanu Isauku nana wele Amma sinai kovai manu Seilu anea Dama olenu Hey, hey, oh Malofa tai na yukta ma mautina mese na yukta tai tato ma rota pesa fa nei fa tai molta fa lolo te na lele fi mal presteno tato stick ya ole tamma fa na o pesa fa ele fi nga ya prestene fi kulai ya pe ya ona longo tai o pe ole ingo aipua soa ya ole o yaisu iu si u yo nei fa moi tu va singo le keke ya o no fa fale le pa ia le fai lotu ya to lo fa pa ia ina le no le tua o to ta yo le ta to e kalesia mele o tato se mai le ba mo muli o le fa boy le fiaf a le tu fa ina nei ma au ya ya ja la tele o te vala o tuai asunga le petriaka so mai mitala mai au sa nisi talo fa pa ia ina nei ke ia ona alo atu le lona tufa ina male nganga tumu fa lolo Tomato kutamar ngana melilagi matu la ngona dengan ngile bu maise ngana ifia dia zafia matu uma dia masuk ta amua na papa yedai iso watu kapitele kwa itu mali nila mana lagi kino ni fai kata mu au kwa ia dia fa ku poina le so lo mama matu kapitele ya kwa tulangana lilei ia e fai na ponga ya kana uma isa loto mai faiga pom sa le lirilan na o ia tau fai dei tai ni waso na tai e fa to lan ma to uma namba mai se le auto bo ia fa pe ona pide de ya so be se fa manatu o se mana tua de ya so ma ia ma to uma ma tua mai se tu langa kana bo le ma e fa da bele ni lama lita mo ma le mai tai kana manatu ma se tau longo mo la to uma wal sa balika ngai no la tai dia ma tu fa fa ina ni lo keke e fa da be o se fa manatu ni la ma su ta o le ngari fa ko ia fa mo dia fa fa ia wa se fa si ni ma lo si ya ma tu mo la pa na ia o tai tai re kalesia o mo me ma sa di e fa da ba mo so ma tu ma lo si fa ko la ma le iga ya to ayo ma tu wa nga mo ta ma nga venga fa ia la ba la tu mo de ta de me sa bi ni la ke fa ia le ngari fo iswa ko yesu kristo amen fa de tele lo sunga le petriaka mo le tele yo le bala au ya fa po ina le ma au wa tu fa tasi ai ya lima ama au ma losero ngali fo ya mola aina ya tu fa ina le fiaf ya te bala watu le te mai tai usini ya sumai ma me ta tu fa le tamala sa malesi te mai tai te mai tai fa mole pai o tato o fia fa mole so ni mai ya a ala watu swafa fa mole fa ilo mai ya ona fa go fia ile o nga wenga e alu wa fa so lo pai tato a bala watu
ia na tu leo le keke i tono o na pusa matangu fie ia mo moli sa o lava i tangata ia le po ia malu o la ba wina swafo o tatu tai o e o lo sao mai nei ba mo mo tatu keke o le ate atu ia le ba mo mo tatu keke mo le sunga le prestene o le tatu malu temple president Baun a fai lo fio mai fa mole ia ona tatia ne lo mai ia ole leisi tatu keke ole ate atu mol prestenal stake a Pesega sa Samoa le sunga ia prestene fepule ai leisi tatu keke ole ate atu la te atu i le fesoasoani mua o Pesega fa le sunga ya brother Samuelu. Leisi tatu keke le te atu le fesoasoani lua o Pesega fa le sunga ya brother Salanoa o futua. Kauni mai leisi tatu keke o le ate atu le epikopo le waisa a Ray Malo. O leisi tatu keke o le ate atu mo le fionga i le lipulisili o le whaala pokoputonga malosi wha ele tise o le whalewhinga ruenga lea a le liki whai poipo. Leisi tatu keke o le ate atu li tamai tai pule o le aonga Pesega Middle School le sunga ia rofi i a ulualo. Ai sesi o fio mai fa mole si mai lo au ale ai ia to ta oto i lumena. Leisi tatu keke o le ate atu mo le sunga ia lake a chong. O la president state le leva atu ona o moli ai fa tai le kalesia sfurto sa o to tu le nei tama tono tatu state o leisi tatu keke o la te atu mo le fa fegainga le kalesia katoliko mai i monono i salua i monono ia le sunga ia Josefo Saumali ia malifoletua. Leisi tatu keke o la te atu mo le aingol teine. Aingol te maitai. Te mailunga o le tatu lau lea. Leisi tatu keke o la te atu mo le ainga o le tama. Leisi tatu keke la te atu mo le tina matua ia anti faiu. Si mai le au fa fa ngofia ni ngaluenga fa mole. Leisi soai o le keke lea malofa le ngani fou ia mo le tina matua le fa ia onga PJ a Telina a cha. Kaya bui ahoi. Ja, lees je dat ook ik zie vast al pe wordt zo. Lees je dat ook ik la teatro mole o finga luenga ale malu. Ja, esa le que el pule. O wordt zo ayer que el pule y pisi y el toque que la finga luenga. Le o teatro. Ole que el so ahí Keke la soai o la te atu mo le whiunga ia te numasa seu mona aneta seu montafa o le temple recorder. Ia awhai ele ai, ia to te oto ane inafa amal mole staimi ona whaau o le ai. Leise tatu keke la te atu mo le whiunga ia Dr. Aleki Fuimono.
Ya, oleh saya tu keke ola te atu mo le fionga le patriarka. Ya, eleta ia ifale elefa pe o le tamale ole rifa i poipo. Ia na tai le ifale ole pikopo ale nei a warota. Te ale skeke mo le tunga le pikopo le warota Bishop Samuelu. Bawa ale Bishop le me le usta ia no sunga. Atu le se tatu keke lea mo le whautua maulunga o uni msao. Le se tatu keke lea le te atu le sunga li meaonga ya Rome fiu. Rome fiu fa mole fa yo mai le fa go fia ni nga lwenga le tomata le se tatu keke leo la te atu mol so soni kopo mai lo ni sunga ya soi tongia aftai tele lava le filmai tel mai au maulunga le fiaf. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me please if I Leise tatu keke leo le te atu mol fautua maulunga ya John Hunt. Such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that Ya male tatu keke lea yo la te atu mo le te ita yo le korama pe se na fa ya brother right my friend ma lo la wal choi fo mnuia te atu keke na yo ya toina. Ya tamatai ya maile polo le sa o ya plamo ya la fao ai le tia sa ko ya o le ala la tatu keke le ina ya tau mo fai ya mai no mai ya bala watu sumai mitala mai au Paneta ma Kalani o mai se mai se afana fo o te lofa tele ya te ua. I've got most of the things done so far. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you. O fatasi le nei fu tu lo lava o fatasi ale yo lo ao so lo matuto o te le lopo le meto e fefe so te fata Kalani o le o mo na tatala o fa pa ia so ia
Tasi lua tolu au sulu ya tolu pati umbala ofia. Tasi lua tolu. Ma lo cafe soli. Tulo ya. Kipi mais se faz tete. Ni faz que light se no. Que mais fa light. O vai te do polo mai. Fa light. Lua kipi. So mai fa sanga le luma. Face the teacher. Pasanga mai luma, pasanga mai lei. Atat. Etango les tu tono le fongo les. Ha. Etango les tu tono le fongo les. E faitawa upo tolu tasi lua tolu tu malava. Sau. Tasi lua tolu. Hello, time. Tamatai famul mole, fanga yoya na lota to keke batufa na tulo ile po yola fia. Sina musika fo ile pe yole tina itono Sheraton. Malu ile easy listening. Tali tabia yale tufa ina tolkeke malfama ina teke mola ila wane fa go to befa vyanga ale jungle band au tatu la talata tu sibuyo ni fa moyo malolo sana. Take me.
Of course, we've saved the best for last. The last performance for tonight will be by the bride and groom. And so this is the finale of tonight before we send you off with blessing from our Heavenly Father. So I call upon the bride and groom. This is the last performance for tonight, and we have given you the privilege to be performing for our audience. So please come forward. Ole tato fafifiang mulilea ole nege fiaf sumaya mtalama yao. Amaya le fafifiang aleli molitama fai poipo. Ye ona tato wa ngai tu lo le le fai. Wina finga meo le ne fiafi ba wa fatun wina ya etatalo atu le sunga sosane le kopo le sunga brother salano. Ya saunia se tatalo. Ja, pui ai le so I fuo le nei afia pa tatu ta ape le nei fiafi ina mai ai le nei fa fianga malanga tumu fa lo
Whaftai, malo, whaftai. Ia. Ao le sumai, ia le sungai le. Whaftai, Paneta, Kalani. Ao le sumai, le sungai. I le sosana le kopo ia salanoa. Ia. Sao, ia se talo. Ia. Le tua whapoe, vanga, whiawhi whapenei. So se whainga mea le tunu. Ia. Moni au ifa tulanganga. Ya, au tatu la vai au ai na watu se matou fa matalanga e moli ai le nga tai. Ala velo fatu va ya e fai musui. O le unga li fo le ala lantu. O le fatu a ya ba le fatu a no futane e fa pena ya la wo sili ma o me mai. Faftai tuai le po ia. Ia ole e kalesia. Faftai o tatu tata. O lo tō wafi o mai matala boia au male alala mai. Ia, o se fe au mafo na whana mola ua. E wau tō lango ina lo langa iatu mole luna. Me lea whaftai tele i tata. O le kālesia me lea fi mai. Whaftai po ia ainga o ena lango, ma whaafai lele. Ma mama ma ponoi nei whanau. E mesa ai lea tali. Ia o lea ua tau lau o le wha moe. Ma lo fa aftai lo tunga renga ma lo to titi faitama ma lo fa aftai bishop ya abese ya o lo faltua po yo lainga wa tau lo to singa ya tu paneta ya le fai le finalo to ma fa langi ya le to finga fa tama ya mau ai isi fa nau so jonga patu yaka abese po yo to ai ngoma fa aftai ya wa ta sau wa mawal le ya no wata to sa wai o uno walu o iva yola ila so fitu o aguso no mawal le no walu o la tu lola ya e ya ile no to va ai ale va yola ai la le mol fata no ana ilu ngatu le fo o le mole malai la kapi tu lo walu tu e chef ya fina o e fa pe ai sol pula o va mai tole le mo tu ina o to le to vai po feme tan wa ya upa fa pete wo ti fa fose ai mama ya nele va amalo to o to se ya ma yeta vai mai to wala tu mai to ai te ya to lo fa tu ai te lo wa esa lo va ayu fo di ai fa mai yeta o la me o tu o fa tu o sa o ile lo ma tu ta puele ele solo o le mayonnaise le measa Pafte tele mo le vala ulia o te loa tele mahano no ai nisi tangata silio na tali ni tono tatu warota Pesega fa o te loa lava bishop na ala na te vala ulia o lo to pele ia mele pafte tele taiao to fo ya tu vai ma lo Pesega ma lo va tai ma nei ya to wip e sili la ti ava yola ya on sai mo to sanfo ya ya ma to watu le wa tu le mai ale to vai a fiu ya fa pena fai alo fiu
Lo mātou ta mapeleu ngā lava langi. Ua fia whaiai lava o mātou nei loto takto tasi. Ngā nei o no mātou ngofia o mātou maua. Mātou te mori mawina ai le whatasia o whanau nei. Nisi o au whanau. Whamawina i le manusa mesa nei. Whamoe sa whatamuina. Mātou te whaftai le wala aulia. Mesi o ainga na lua. Tai inferno mātou whatasi ne fiafi. Mātou whaftai lau whoai. Vea san whaiona tūna mai o wāle malawia ne fiafi. Mātou te whaftai tele lau tala lei mona whaatuna ngana. Whaiona mātou whapenu ne fiafi. Mātou te whaftai lau fio. Mona o tongiola alu alpelo Yesu Kiriso. Mātou te ole atu lau fio whaamamole. Iei lau kui ngā lofa. Ilunga o ainga na lua. Mese o mātou taitai ma le wala awio koto whatasi mai i le toi fo ia tu ia ainga i whēna marutia la tau soifua ma sa mātou nei olo i whēna tu e tau nu ia ainga ma le whiwhia whaamanuia i leo ngāri fau whēna whaavaina mea uma i lau fio ma lau tala lei whaamanuia i mātou taitai i mātou whatasi ai whaamanuia fo i le sa vema Lea ngai mea se, kama whai a kise E ke lei kai kai, kaa, lomo, mai, la Milo mai, milo mai Come la Milo mai, milo mai Oh, kakani, se awa e a pele O te au te ya maha ya lau Uo sa mai malaka pita Kasi tua koluka
Kusumana tersa, kutoka mainaraba inama. Kusumana tersa,